Úshinshi, tórtinshi, besinshi, altınshı. E, mına altınshı svet ne janbay atırıptı? E, jaǵıń da mına svetti. Kim o mına svetke qarap otırǵan? Mınaw ne tútin? Way, o, mına koncert baslanbastan burın tútettińiz-aw. Tak, hámme jaqsılap tıńlap alıń. Búgingi koncert ózgeshe bolıwı kerek. Túsinikli ma? Búgingi koncertke, minekey, miymanlarımız bar. Tashkent qalasınan kelgen miymanlarımız hám bar. Hámme óz ornında tursın. Sanawlı minutlardan soń koncertti baslaymız. Maǵan qarań. Birinshi mına perde kótergen waqıtta eki qaptaldan svetti túsiretin miymanlarımızdı iltimas etemiz sizlerden. Mına saxnanı qarańǵı qıla bermeń. Ózi qara adam saxnada qarańǵıda tawa almay qalarmız. Bola ma, svetti bir jaqtılaw qılıp beriń de, mine sonsha svetti áperip qoyıptı ǵo. O, tap usınday bolıp tursın. Mına altınshı qosıǵı «Ǵazlardıń qanatında» degen qosıq ketedi. Sol waqıtta mına altı ǵazdı ushıramız bılay qarap. Túsinikli ma? Mıyaqta kene ustap alıń, gelleńiz benen juwap beresiz, birewi hám ketpewi kerek. E, maǵan deseń, pampers kiygizip qoysa, ne aqıl úyretip atsań? Hámme óz ornında tursın, operatorlar. Házir Ótemuratov shıqqan waqıtta, birinshi mına perde kóterilgen waqıtta birinshi bolıp tufliyi túsiw kerek eken, kamera. Túsinikli ǵoy, mına perde kóterilgen waqıtta birinshi tufliyin túsirińshi. E, bilmeymen, Moskvadan aldım dep atır ma? Ya podarka dey ma? Ana bawına deyin kóriniw kerek deydi. Yarımına kelgen waqıtta tútinlerdi jiberiń, yaqshı ma? Mına tútindi jiberetinler, túsinip alıń meni. Mına tútindi bilmeymen, Tashkentten aldırdım dey ma, Moskvadan aldırdım dey ma? Men ózi bul koncertte tábiyattıń qoynında bereyik dep edim, bir jivoy qılıp. Jáne tútindi jiberemen dep, gazdi jiberip, hámme kopchonıy bolıp otırmayıq. Jaqsılap túsinip alıń. Hámme tek meniń komandam menen jumıs baslaymız. Túsinikli ǵo? Mına operatorlar, kamera kóterilgen waqıtta, mına perde kóterilgen waqıtta birinshi bolıp, az bir minut. Qalaysız? Aman-saw. Ne qılıp atırsız? Aw, ne ǵoy, jumıslar menen harmań. Bar boldım. Ájiniyaz Pegas degen siz bolasız ǵoy, ya? Yaq, Ájiniyaz Omkas degen men bolaman. A, Ájiniyaz Omkas. Awa. Siz maǵan kerek edińiz. Ne ǵoy, bir jumıslarım menen kelip edim ǵoy siziń aldıńızǵa. Aha. Ne ǵoy, siz prodyusersiz, ya? Awa, awa. Men ne bir qattı qosıqshı bolǵım kelip qaldı. Aha. Soǵan birge, men sizge aytayınshı, ana, qádimgi ana Tashkent ózbek estrada juldızlarında Shahzoda, Rayhona, Manzura degenler bar ǵoy. Solar ulıwma qosıq degendi ayta almaydı. Onıń qasında olar meniń dawısımdı esitkende qattı uyalıp qaladı. Ne ǵoy, men qosıq aytıp bereyinshi sizge. Bir qosıq islep berińizshi maǵan. Yaq, aynanayın, men waqtım joq ta, házir mamanǵa Ótemuratovtıń koncertin tayarlap atırman da, iltimas, yaqshı ma? Ha, ol koncertti ne qılasız? Men kelip turıppan ǵoy, men talant kelip turıptı. Oxranalar, qayaqqa qarap otırıpsız? Alıp ketiń da, iltimas. Qosıq aytıp bereyin, ya, sizlerge. Bultlar kóp túnegen-ay, asqar-ay tawlardıń. Háy, kim, aynanayın, qarındas, sen awırıp turǵan joqsań ba, chyo-to? Men saǵan kete ǵoy dep atırman ǵoy, mına koncertti baslayın dep atırman ǵoy. Qoyıp turıń endi. A, meniń sonday dawısım sizge unamay qaldı ma ne? Yaq, maǵan dawısıńız hám, ózińiz hám unamay turıpsız. Maǵan bir Tashkentten bir uqsata alatuǵın qosıqshıń bar ma? Kim bar? A, Tashkent dedińiz ba? Awa. Manzura apańız ba, ana qádimgi ana sup-sulıw qız, ya, ana ne? Awa, awa. Sol qosıqshı qılıp bereyin ba? Qáne, maǵan bir Manzuranı kórset, qánekey. Tútinlerdi berińshi, ya, maǵan. Aha. Sevgimiz dengiz, uning tomchilari mast. Sevgimiz osmon, uning yulduzlari mast. Vay, vay. Qoy, sen amfiteatrda koncert berip jiberseń hám boladı eken. Ayttım ǵoy sizge, áne, dawısım mınanday dep. Yaqshı, endi mına Tashkent, Tashkent ǵoy. Mına óziń biziń qaraqalpaqtan kimdi uqsata alasań? Qádimgi ana Maryana bar ǵoy, Shagieva. Maryana Shagieva ma? Qáne, uqsat, qánekey, bir kóreyik. Bir ilham kelip turǵan, aytıp bereyin. Sonday, meniń xarakterim ózi sonday. Bir kúnim ótedi bir jılday. Erkemen, erkemen sonday. Ay, ay, barma, tawsılmaytın sabırıń bar ma? Shın súymeseń jolımnan qalma. Jaqsıman, qırsıqlıǵım bar da. Ay, ay, ay. Vay, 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 vay. Ay. Спасибо, спасибо. Vay, vay, mınanı Maryananıń ózi kórip qoysa, mańlayıń jaradı, biraq, bar ma? Vay, vay. Ay, maǵan unadıń sen, bar ma? Maǵan как раз házir ana Tashkentten kelgen miymanlarımız ketemen degenshe, ortadaǵı blokqa bir, maǵan bir parodiya kórsetetin adam kerek edi. Sonday ma? Maǵan házir sen ekinshi bloktıń tórtinshi qosıǵınan keyin keteseń. Tórtinshi ma, tórtinshi? Tayarlanıp tur, yaqshı ma? Tayarlanıp turayın. Xalqım, meni kútiń. Vay, vay, adam degen, ya, zvezda dese, demday eken ǵoy, ya, Maryanalar ulıwma qosıqtı qoysa da boladı-aw. Tak, Hámme tayın tursın. Sanawlı minutlardan soń koncert baslanadı, bola ma? E, qoysa usınday qılıqlarıńızdı, e. Qoysa, Sársen, ulıwma, qoysa, bir aqıranaman degen jerde, qoysa adam. Mınanı kim kirgizdi? Adam nervına tiye bilmeydi. Ne oldı, ne oldı, пацаны, ne bilemen? Gileń til tıyısqanlar bári. Aǵa, assalawma áleykum. Wa áleykum. Aw, kim kirgizdi sizdi? Kim kirgizdi dep qoyadı? Ничего себе. Maǵan aytıp atırsań. Aw, endi, aǵa, siz benen sóylesip turman, sizge aytıp atırman ǵoy. E, sen men kiyatqanımdı aytıp qoymaysań ba? Saǵınbay kiyatır, zvezda kiyatır dep, a? Wazıypań ǵoy seniń. Aǵa, yaqshı, keshiresiz. Mında koncert baslanıw kerek. Maqsetke ótińizshi, aǵa, Ótemuratovqa. Maqsetke, awa. Maqset Ótemuratovqa ma? Awa. Boldı, men Maqset Ótemuratov emespen. Ulıwma saǵan jumıs penen kiyatırman. Aha, qanday jumıs? Так, mınanday ǵoy, Ájeke, siz jańa prodyuser dedi me? Awa, awa, awa. Mına dámikkennen qurıqqan jaman deydi. Вообще bir zvezda bolıwdı qálep otırman. Aw, yaqshı. Keshe bir ekranlardan payda bolıp edim. Aha. Endi mınanday zvezda qılıp beredi dep qosıq aytıw ushın kelip edim ǵoy. Endi, aǵa, siz qosıq aytpay-aq qoyıńızshı. Ózi bir xalqımızdıń súyikli aktyorısız, aǵa. Endi qosıq aytıp, onsız-aq mına qaraqalpaqta qosıqshı kóp, aǵa. Xalıqta bir sóz bar ǵoy, shımshıq soysa da, qassap soysın degen. Sonı kim aytıp júripti? Endi ana ata-babadan shıqqan gáp ǵoy, aǵa, ol. E, ata-babańnıń ata-babasınıń ákesiniń awzınan shıqqan prostoy sóz ol. Aǵa, endi báribir ata-baba durıs aytıp ketken ǵoy, ne qılasız qosıqshı bolıp? Qassaptıń kassetası joq, aynalayın. Hey? Ol bári ótirik eken, onıń aqırı maǵan. Ana Maqset Ótemurat, Bahadır Razımbetov. Aha. Jańa kim, Baxtiyar Jumataev, úshewi ana gózzallarǵa sawǵada shımshıq soydı ǵoy, ne qıl deyseń oǵan? Sol úshewi shımshıq soydı ma? Ánendey palapanına ketip baratqan shımshıqtı uslap alıp, soyıp jiberdi ǵoy sol jerde ol. E, mına saxnada soydı ma? Awa, saxnada soydı. Uyalmaytın qosıqshılar eken de, nám-náhán qosıqshılar. E, bir túyetawıq soyǵanda óle ma, ya? Ne túyetawıq? Endi siz shımshıq soydı. E, shımshıq soyǵan joq. E, bular ana keshe gózzallarǵa sawǵada intermedia oynadı ma? Awa. E, bular qosıǵın aytıp júrmey, ne intermedia oynap júripti bular? Aw, kanaldıń bárin ashıp jiberse, sonı jaslar kanalı usı. Jarq, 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 Maqset intermediasın kórsetip. A, meni kórsetpey qaldı ǵoy, ne? Yaq, aǵa, endi túsindim. Sol eken ǵoy dawıńız. Keshe ol ana kúni daw bolǵanda ana Xojelide maqtandı, toyda otırıp. Awa. Sen deydi, Saǵınbay deydi, bizler deydi, intermediada oynaymız, qosıq hám aytamız deydi. Tek sen intermedia menen sheklenip qalsın, qosıq ayta almaysań deydi maǵan. Aw, endi, aǵa, onıń ishinde Bahadır Razımbetov mádeniyat institutın pitkerip kelip otırıptı. Baxtiyar Jumataev hám mádeniyat institutı. Maqset aǵamız endi jaslıq waqtınan ol saxnaǵa shıǵıp, quwnaqlar hám ziyreklerde shıǵıp júripti, aǵa. E, onıń aktyor degen diplomı joq ǵoy onıń. Kimniń? Ol Maqset Ótemurattıń. Qanday diplomı bar? Fizkultura muǵallimi, fizbus pitkergen, mine, pedinstitut. Mına, mına, mına Pushkin mektepte júriw kerek, jańaǵı fizbustan sabaq beriw kerek ol buǵan. Onıń wazıypası, professiyası jańaǵı anaw ne? Men ana ústinde kiyip júrgen jıltır kiyimlerdi men kiyiwim kerek ǵoy men. Meniń kiyimlerim ǵoy ol. Ol nege kiyiw kerek? Ol sportivke ketemen júriw kerek oqıwshılardıń aldında. Ońǵa, shepke, раз, два, три, четыре. Bir stavka Pushkinniń, yarım stavka Progresste júriw kerek. Yaqshı, aǵa. Endi men búgingi programmanı buzıp sizdi qosa almayman ishine. Bir ne bar, aǵa, kórsete alatınday neńiz bar? Men любой zat, men любой zatqa tayınman. Aytshı, ne kerek? Ne zat kórsete alasız, máselen? Qanday, sen sora, ne ol? Bir qosıq aytıp beriń, qánekey, bir dawısıńızdı, awa, kóreyin al, dawısıńızdı. Boldı. Just when I don't want it, I swallow. What just went out? Wow! Oybay, aǵa, men anıq aytaman, sizdey qosıqshılar biziń elge kerek emes-aw. Aǵa, maǵan bir adam túsinetin, mana, mádeniyatımızǵa jaqın qosıqlar. Qanday qosıqlardı bilesiz? Opera kerek pe, пожалуйста, aytshı. Ay, ayta almaysız-aw, opera. Boldı, boldı, aǵa. Men bilá, ishińizde jenskiy opera da bar ma deymen, ya? Любой, любой zat. Sonsha operanı kórdim. Meniń ishimde любой anatomiya bar, пожалуйста. Aǵa, yaqshı, jáne mına Tashkentten kimlerdi uqsata alasız? Men dublyaj ǵoy men. Qáne, kimdi uqsatasız? Multfilmdi jaqsı kóremen, anaw Mırzabek xanmen, men anaw Vasiliy menen oynatın edim men. Qáne, eger uqsasa, xalıq shapalaq uradı, aǵa. Uqsamasa, urmaydı. Qáne, kóreyik, aǵa, qáne. Kechirasiz, sigirjonim, yerga ne ishlab uzoq turasiz? Bilasizlarmi, hozir sizlarning e'tiboringizga Modern Talkingning qo'shig'ini e'lon qilib, voy bo'lmasa, Vasiliy, Vaska. Oy, oy, oy. Aǵa, aǵa, oy, oy, siz neshe adamdı uqsattıńız, aǵa, maǵan unadıńız. Biraq mına koncertte qosa almayman sizdi, aǵa. Qosıq aytıwım kerek, men shıǵıwım kerek. Aǵa, men programmanı buza almayman deymen, iltimas, aǵa. Mına koncertti bosatıń, keyingi ózińizdiń отдельно shıǵaraman. Kókiregim iyterip atır ǵoy. Aǵa, iltimas. Shıǵaman, qızım, saz qosıq aytıwım kerek. Aw, aǵa, mına programmanı buza almayman deymen sizge. Házir kim kerek, kimge zvonok etiw kerek? Qálegen adamǵa zvonok et, aǵa, báribir qospayman. Iya. Házir mine Erkin, el qáde, el qáde toy, Erkin, el xızmeti. Alo. Daweke, blogersiz be? E, mına patsan, shegol kókiregimnen iyterme, qosıq aytpaydı deydi. Sóyleshi bir qopal. Aha, má, má, má. Kim? Óziń kóreseń. Да-да. Awa, usı Ájiniyaz. Aw, aǵa, assalawma áleykum, dayı. Aw, qalaysız? Aw, bayramlar menen. Aw, yaq. Ózi mına insandı qosıp qoyıp em, bir ayaldıń qosıp qoyıp em. Awa, awa. Yaq, aw, qáleseńiz, mına koncertti toqtatıp, usınıń koncertin beremen. Awa, Maqset aǵa ulıwma bos kúnlerge bere beredi ózi. Aw, yaqshı, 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 yaqshı. Boldı, boldı. Aw, aǵa, aw, boldı. Men, Quda qálese, meniń koncert mınanda 50 mıń, yarım kilo góshtiń pulı bolmaydı bizge. Aw, sizge qanday boladı? Bizge 3 kilo góshtiń pulı boladı, Quda qálese. Boldı, boldı, aǵa. Minekey, aǵa, xalıq sizdi tán alıp, shapalaq urıp atır ma? Alla buyırsa, siziń koncertińizdi beremiz, aǵa. Shapalaq bolsın, mine. Házir usıdan keyin shıǵaman, usıdan keyin shıǵıń, aǵa. Men sizge nomerińizdi kórsetip jiberemen.